Bisi brumno Ingreji bisi paitwi paitwi talo eba masing jora hapkheno haste gwnangwi juda juda tongtharni juda juda panda terrok khlaijago hohomrok tongkhe. Abo haikheno sri sritini simi khlaijagwi phaimani Hindu tongtharni mwtai hatai kotor Dosgoria o. Taklai bisio bo mungsa phelaimung nukjakliya. Taklai bisio bo Hejamara RD block bai khopjak hatai kotor Dosgoria o mwtai chengjakha. Aro kwbang kwbang borokno mwtai khulum phaikha tei nok nukhungni bagwi diyai phaikha. Abo haikheno hodani samung tangnai bo takhuk Nirmal Debbarma bo mwtai khlaithani manjak phaikha tei bini nangkukmani kok sawi khwnarikha koktwma thunai bwskango. Naidi asole khe mo hatai kotor mo ter tini puilaiya. Chwng to mane ang cherai phuru simi no ebong an babu an thabu song ase simi simi omo kuthum hwnwi chwng khnao. Tai muitu mano oro phaikha khe no ang jora kaisa cherai phuru babuni bangra khe twi phaijakma rok. Hwnkhe o jaga o banigo phaiwi mayung korai hani takjak rok pai swngma tlango basi rok, o chorchoriya rok. Hwnkhe abo lama o de rok thangkha khe gari kwrwi, aphuru lama rok kwrwi. A korai yathek rok bai thangmani hani takjak. Abo rok belai khe muitu mano. Hwnkhe tini chwng oro nukha. Bisi brum brum phaimaya phano, agio cherai phuru phaimani koyek bosor pore khe 3-4 bosor le ang phai tongo. Continue no tak tamo agon wngthung, choitor wngthung, phaijao. Tei nok nukhungni borok bo o mwtai no khulumlainai hwnwi no phai tonglaijago. Goro o jaga o kunu korok da tong, bole kunu jwngjal da tong? Jwngjal to tabuk jora to abo hai to kunu nukya kho. Mwtai ni jaga o kaisa kwthar, oro to jwngjal wngnani kok ya. Bole twi rok mo mantho? Twi to tabuk o jaga kami gana ono o Mohonbari o kaisa bini deep tubewell kaisa kaikha, abo success wngkha. Hoito abo thik moto khai abo twi chalokya kho cholinai. Tarpore bo DWS ni torof twi o jaga gari bai twi rwkaui twi rijak tongma nugo ta. Nini sinimung khai? O ani bumung khe Nirmal Debbarma. Ang o amchaini Simna kendroni block president Tipra Motha. Hambai. Ang to oro mela o agi rogo phaio cherai simi no. Puila no nono puila se hamjaknai rwo. Ano swngmani bagwi. Ang oro agini simi no phaio cherai simi no. Hingke tini ani kaisa mani satormani oro kaisa ang tana phaio. Magnai hingke kaisa ang oro pitolni kaisa ghonta ani nani. Sal bwswk romwi nwng phaikha oro, bwswk bisi romwi? Cherai simi phai ang khasi siya kho. Ang songbai phai. Ta lukurokno tamo kok kwcharo muchung? Lukurokno to jani jani mantwi, jani jani muchungtwi mondir rok sap sapai khe help khai mankha ba chao. Joro to ese twi ni bebostha kaisa kaham khai mankha chao. Lama. Semani se bwswk takle bwswk different tong? Sema to ang khaijak ya. Khe nini sinimung khai? Ani sinimung khe Dulal Kishore Debbarma. O thaini mung khai? O thaini mung khe, emni Kokborok mankhe hatai kotor, chwng to agini simi khanamani ba Bormura ani. Dongorni, Songkhola Dongor, Songkhola Dongor. Songkhola Dongorni. Bisi burum burum da omta hai khe o mela o tong kwthar tongwi cha kwthar chawi omta hai khe mwtai khulum. Takla hoito simi si thar tok rok hai ta, sema rok hai ta khulumbo bus rok bok ta. Taklai ni hoite khe tok thar kha ta. Sema no da bisi bangkuk borok na taklai, taklai bisi o. Sema bo bang kha ta. Taklai khe aswk, taklai bo bang kha, bang phano aswk kom kha ta. Dugan rok khe bahai, sema ni theke taklai khe bangkuk bisi. Dugan sema bo bang bole, taklai bo kusu bang bwla. Ojon tei ta. Norok khe pura nok ni nukhung pura family no phaio. Family no phaio. O jaga ni mung? Ha? O jaga ni mung, o thai ni mung? Mung kota, bung ko Mwtai Para. Mwtai Para hinjak ko. Tam sana na. Bo amchaini phaikha? Ha? Bo amchaini phaikha? O, ang konse Pharang Pangni se. Bisi burum burum da amchai hai khe tong kwthar tongwi cha kwthar chawi mwtaino khulum kha. Semano da bisi bangkuk na taklai? Taklai bisi bangkha ta borok. Taklai bisi bangkuk. Dam bwswkni hai borok sobaikha nang oro? Dam bwswk romwi laino? Abole kwbang no sasuk maya. Khulumbaikha joto haste Tripura ni chini Tiprasa bosongni lukurokno. Puilano ani sak baithang khulumung tei hamjakmung yapharo. Obo Baba Bormura mwtai bisio wainwi wngo, Choitor maso bo wngo, Kartik maso bo wngo. Obo je ani thani laibuma yakhaiba, bini je chethroi naimani, obo tabukni hoite 150 bosorokni swkang ang jototuk saimanmani. Ani kami ganano ani dabra, bini bumung Nobo Talukdar. Agio bini umor jokhon 70 bosorok, a jorao ani umor bisi ba yakheba 5 bosorok ani umor. Hwnkhe bini khuktwi saimankha je bo salsa imango phai sapaijakha, o amchaini lukurok, chini bororok wngkha huk tangwi chao. Huk sogwi yakunwi Choitor maso huk sokchai ribaikha, hwnkhe oroni je Baba Boromra ni je kaya mwtai tongmani, o kaya rok jotono khamwi thangbaikha. Aboni yagulo bono horo salsa phai sapaikha je, ano oroni amchaini lukurok huk soknai sogwi sibaikha, nwng ano kaisa jagao khaiwi, pobitro kaisa jagao khainai ano ama bwsak yakhai puni rogo dup duna rok sokha hwnkhe belai khe chanai hinwi. Abono yagulono bo ani dabra je Nobo Talukdar hinjago, agini rang puisa rok gwnang hwnkhe chwng Talukdar hinwi sinio. Hinkhe o je dabra je ani achu ta achu Nobo Talukdar, bo niramis rok chaui yakunwi o hano o je mwtai tongmani je hathai bono rutukmani bo saltam nangkha. Saltamwi bo o hathai ni je mwtai tongmani bo rutugwi mankha. Rutuk manmani yagulo tabuk je jagao chwng oro Baba Boromurani je mondir mankha, obo o jagao asole bo phai yakunwi o mwtairokno manmani yagulo bo kaisa sonni nukhung, chikon sakai sonni nukhung tangwi yakunwi o sonni nukhungo bo o mwtairokno, Baba Boromurano mwtairokno bo achuk rikha. Achuk rimani yagulo khe bo ama bwsak bai punio phai yakunwi o jagao mum rok, dup rok sogo. Aboni yagulo twrwk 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 phaite phaite awai wngkha. Chini amchairogo awai wngmani yagulo hwnkhe bui mansarok khaiphaikha, mansarok khaiphaimani yagulo hwnkhe aphuru khe bui tokrok tharna chengbaikha je na Baba Boromura, kebo ba bwsa kaijagwi kwbangma kwdwkma jorarok wngjak, bwsa bwtwi mayarok nijini nukhung hukungni hamarirok hamwi chai tongnani, jolo jolo molo molo khai tongnani bagwi kebo tokrok tharwi yakunwi o jaga o mansa khaiphaio, mansa pholwi phaikha hwnkhe oro tokrok tharo. Ang nijibo bisi burung burungno oro tok tharphaio, mansa khe ani nukhungni tei ani cheraini. Ang tini tok twi phaijak maktham, hwnkhe obo tok tharnai. Jonogonni bagwi jono seba khai tongnai Tripuri Khotri somajni wngwi ojama. Obono rwksawi lukurokno kwcharna bagwi tamorok kwchar muchung, tamorok Lukurokno kwcharna muchungo je obo soi soi chini Tiprasa bosongni mwtai. Hinkhe oro phaiwi mansa khainairok, yakhebo khulumwi thangnairok, Baba Goria, Baba Boromurani asirbad mano nahao, nahana bagwi phaio tei bwskang bisirogobo teibo pal pal khe phaithung Baba Goriani, Baba Boromura nakardi, Baba Boromurani asirbad nathung. Aboni yagulo kaisa koina muchungo, tabuk chini haste Tripura o je government chalok tongnairok, o lama phainani bagwi lama chikon single lama belai khai kubul kuthung wnglaio. O lamano jodi phuarkha hwnkhe, government no naikolkha hwnkhe, tamo hwnkhe obo ADC elakani bisingo kwlaio chini o Baba Boromura je mwtai. O mwtaio phainani bagwi lamarok kaham khai government ni thani fund rok nawi lamarok swnamkha hwnkhe, tei bono karwibo chini samajik songothon ni hoite taklai sara Tripura rajyo o 100 ta mondir no chwng repair yakhaiba je nukhung rok kiching misik tongma rokno chwng khlainani bagwi bumung rijak. O Baba Boromura mwtaini bo kaisa chwng bumung rijak. Asa khaio bwskang mas ba tei dui ek mas ni bisingo fund phaikha hwnkhe chwng obono khairi manano hwnwi. Haste Tripura ni joto tong kosong luku, chini bosong wngthung, buini bosong, jesa bosongni bororok phano wngthung, oro phaithung, phaiwi mwtai khulumthung, chini Baba Boromurani asirbad nathung, hwnkhe nijini nukhungni hamari nathung, obono no koio ang. Sani simung Tripuri Khotri somajo bo poto to, nini mung? Abo to kaisa chini samajik songothonni bedek hinjago, mwtai obo bai to phelaio, hai phano ang Tripur Khotriyo Somajni organizing secretary yakheba songothon montri, ani bumung Pritimoy Debbarma.